سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي. Para jamaah pengajian malam Sabtu Masjid Jami Darussalam, rahimakumullah wa hafizakumullah. Due malaikat siq turun tetugasang siq Allah Ta'ala aneng Padang Arafah. Karena siq aran Padang Arafah inu tempat siq leq tono taoq Allah Ta'ala membuka tabir. Ndeqne araq pemutus penggitaq Allah Ta'ala kance panjang. Khusus leq Padang Arafah. Ye angkaq Padang Arafah inu salah satu kemuliaan dengan siq berhaji nu hadirne leq Padang Arafah. Padahal rukun haji lueq. Laguq ye kumbeqne Nabi bebase, "Al-hajju Arafatun." Kumbeqne Nabi ndeqne bebase, "Al-hajju at-tawafu." Kumbeqne Nabi ndeqne bebase bahwa haji ino leq tawafne. Kumbeqne Nabi ndeqne bebase bahwa haji ino leq sa'ine. Kumbeqne Nabi bebase, "Al-hajju Arafatun." Karena dengan-dengan siq dateng aneng Mekah, kemudian hadir ye leq Padang Arafah, min zawali syamsi ila ghurubiha, leq tanggal 9 Zulhijjah, ino dengan-dengan siq mauq kemuliaan lekan Allah Ta'ala dengan kemuliaan, yakni penerimaan taubat atau teampunin dosene siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ndeqne araq dengan siq hadir leq Padang Arafah leq tanggal 9 Zulhijjah inu, min zawali syamsi ila ghurubiha, lekan jeraq zohor, lekan zohor sampai sebelum magrib, araq ye hadir leq tono menggunakan ihram dengan niat berhaji, muni leq atene, ndeqne mungkin Allah Ta'ala ngampunin oku, karena oku ini adalah pendose. Oku ini adalah orang yang selalu menzalimi. Ndeqne mungkin Allah Ta'ala ngampunin oku. Ndeqne araq bebase seperti ino leq Padang Arafah leq tanggal 9 ino, ino dose beleq leq ye. Dose beleq ndeqne araq dengan muni, yakni jamaah haji siq sedang berwukuf, muni leq atene, ndeqne mungkin gen ngampunin oku siq Allah Ta'ala, sekalipun ku hadir leq Arafah, ndeqne mungkin. Kata-kata ndeqne mungkin atau kata-kata ite mikir Allah Ta'ala ndeqne ngampunin ite leq jamaah haji ino, ino dose beleq. Noh, bayangkan. Nah, ino kemuliaan dengan siq berhaji hadir leq Padang Arafah. Tesebut endah leq sopoq riwayat bahwa dengan siq hadir leq Padang Arafah, dengan siq asli mauq kemuliaan melebihi daripada Lailatul Qadar. Nine Lailatul Qadar kan ulaq temete ya. Piran tedait ya. Laguq dengan siq hadir leq Padang Arafah tanggal 9 Zulhijjah, wah nyate ye mauq keutamaan seperti Lailatul Qadar. Karena apa bahasana Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa afdalul waqt, semulia-mulia waktu leq dalem setahun ino adalah yakni min zawali syamsi ila ghurubiha. Lekan tergelincirnya matahari sampai terbenamnya matahari leq tanggal 9 Zulhijjah. Ino sebagus-bagus waktu. Nah, sehingga ketika ulama beleq ino selesai mengerjakan wukuf, tertidur, Leq tindoq nino ie tebiang pendenger siq Allah Ta'ala tentang percakapan due malaikat. Due malaikat ino bebase siq sekeq beketuan, "Eh, ton, ide siq perintahne siq Allah Ta'ala ngoneq ngitung dengan siq ukup leq Padang Arafah ino pire lueqne?" "700.000." "Lekan 700.000 ino, ton," base malaikat siq sekeq, "pire siq terimaqne pahale ukupne?" Base malaikat siq sekeq, "Ndeq naraq sekeq-sekeq." Kejuntal ulama siq beleq ino. Karena salah satune ie ukup. Neq oku jari ulama, masa ndeq terimaq siq Allah Ta'ala. Nah, sehingga apa, para jamaah rahimakumullah, singkat cerita, lelah-lelah mikir, lelah-lelah menghayal malaikat apa ne ulama ini, tindoq ie malek. Masa sekeq-sekeq ne malek lanjutang percakapan malaikat ini? Masa sekeq-sekeq ndeq naraq teterimaq siq Allah Ta'ala? Araq, araq terimaqne. Laguq ie ndeq niti leq Arafah. Ie ndeq niti leq Arafah. Araq sopoq panjak Allah Ta'ala siq araq leq negeri Turki. Nah, sehingga ketika ino malaikat ino, ulama ino uras lekan petindoqne, ketika ie uras lekan petindoqne, mikir, jelap nyelesiang perkara ibadah hajine, yakni tawaf ifadah, sa'i ifadah, kemudian melontar jamarat, ula, wusta, aqabah, ula, wusta, aqabah, ula, wusta, aqabah, leq tanggal 11, 12, 13. Nah, setelah ino, beruq ampoq de beniat mete dengan siq sebutne siq malaikat ino. Araq sopoq panjak Allah Ta'ala, ie terimaqne pahale hajine, padahal ie ndeqne hadir leq Arafah. Ie siq petene terbang anang Turki, ulama ini. Nah, beketuan leq sopoq-sopoq dengan siq leq negeri Turki. Ketika ie beketuan, bedaitlah kance sopoq dengan siq tesebut siq malaikat ini. Nah, berdialog. "Ya Syekh, jarine tiang taun ini alhamdulillah berhaji. Nah, karena tiang lelah leq wukuf, malem tanggal 10, yakni malem hari raya kurban, tiang tertidur. Leq tindoq tiang, tibe-tibe tiang tepedengerin siq Allah Ta'ala percakapan due malaikat. Nah, siq bebase leq dengan siq hadir wukuf ino, ndeq naraq teterimaq. Laguq araq sopoq dengan ndeqne iti leq Arafah. Laguq pahalene terimaqne, biangne pahale. Biangne pahale wukuf. Nah, malaikat ino nyebut arande, ya Syekh. Coba ceritayang ite ape amalande. Ini bahasene. Ie ampoqne becerite, Syekh, aranne Syekh Abdullah bin Mubarak. Eh, semeton, sebenarne tiang ini ndeq tiang sugih. Tiang ini dengan derek. Lain mere pelungguhde, Tuan Guru beleq, ceramah ito-ite, setiap taun bau ide berhaji. Nin tiang ndeq. Sekian taun tiang ngumpulang kepeng, pas leq waktun tiang gen lalo, tibe-tibe seninaq tiang, pas mere jemaq tiang gen lalo, seninaq tiang ngaduk pendet dengan nunu sate. Jarine ngaduk. Nah, kebetulan seninaq tiang ini Ie hamil, begitu ne ngaduk pendet dengan nunu sate, sekeq harus tepetayang, due harus tepetayang. Bepetan tiang, mbe lekan pendet ino? Mbe lekan pendet petan tiang? Kendaitan asal pendet ino? Ternyata dene jauq tuh leq mudin balen tiang. Araq sopoq dengan nine kance due anakne. Ie cenekene ngantep sate. Nah, be tiang sampeang. Eh, inaq sai, ne seninaq tiang ie ngidam. Begitu ne ngaduk mombun sate no ie melet. Biang ite mene-mene setusuk. Anu, setusuk. Ae dendeq, dendeq Tuan Syekh. Ndeq kanggo ngelorang ie sate ne. Ae ne pes ninaqku ie melet laloq. Biang, neke tebiang de bayar. Anu, pire jenis tesusuk? Dendeq. Sekalipun balende de biang uku. Ate demu sate no, ndeq ku gen biang. Akhirne ape? Tulak tiang ngan ngepeng balen tiang. Ndeqne biang komu adiq. Sekalipun bale ine jari penukerne, ndeqne biang. Yuh, ie ngumbe laloq ke sate no, base epeng bale Syekh ine. Akhirne turun. Seninaqne ino turun. Malek ngendeng. Inaq tiang betian ini. Biang mene-mene sebiji doang. Ndeq ku mbiang side. Apapun side tuker ie, ndeq ku mbiang side. Ape penyebabne? Ape de biang kemi? Pokokne ape siq gitaqde ine memang pade ruene, laguq bede hukumne. Taget sehen. Pade ruene, bede hukumne. Yeh, kan ini. Taoqde ini ape? Sate. Sate. Taoqde sate ape ini? Ya, sate manok. Manok sate. Mbe-mbe sate manok. Mbe-mbe manok bute sate. Hukumne bede. Nah, bede penempatan hukum. Nen leq tiang halal sate ini. Menurut tiang. Nen menurut de haram. Nah, ie ampoqne geli terus siq Syekh kance pembalen ino. Ampoq ndeq tiang biang side sate ini, ie haram leq side. Laguq leq tiang ie halal. Ape maksudde? Kan dengeni basande. Be, ne gitade kanak si beciq ini. Ini anakku ini. Wah empat jelo ndeqne wah araq pepeteme leq tian. Tibe-tibe ku lekaq araq bangke manok. Daripada ndeqne ngaken anakku, ie ampoq kutunoang ie sate. Nah, haram ini leq side. Laguq leq kemi halal, karena kemi ndeq kemi mampu beli apapun. Langsung leq saat ino diskusi. Tuan Syekh kance pembalene, ngene beangkun, daripada nekelorang pepesi haram ini, maka tambang hajinde no biang untuk nemangan. Biang untuk nemangan. Ie pun sugulang kepeng. Biang dengan ke, oku ie haram, ide endah tetep ie haram. Laguq nen ndeq nekaken ie, nen ndeq kukaken Tuan Syekh, ndeq negen bekakenan anakku. Nah, ne kuurungan hajingku. Kuurungang diriku berangkat, laguq ne kelorang siq halal. Angkunne siq seperti ino, niatne siq gen berangkat haji, terimane siq Allah Ta'ala. Laguq proses pelaksanaan haji ndeq neman nerima. Ape maksud setiap niat para jamaah? Wah tebait pahalene siq Allah Ta'ala. Selopute sisi beniat, wah tebiang ite pahale siq Allah Ta'ala. Nen tuah beniat apa telaksanayang beromboq pahalante. Araq pahale tawafne, araq pahale niatne, araq pahale wukufne, araq pahale mabitne, nen teberangkat. Laguq nen ndeq teberangkat, laguq araq keinginan, niat leq diriq tino. Nah, leq tono Allah Taala wah nyambut. Nah, begitu ne selesai becerite, ye ampoq ne muni. Ulama beleq siq ngimpi nu bahwa Allah Taala ndeq ne nerimaq pahale hajine dengan-dengan siq ukup ino, karena dengan siq ukup ino ndeq ne araq niatne mete Allah Taala. Dengan siq ukup ino, ndeq ne araq niatne mete Allah Taala. Ye niatne mete ape? Mete genti topong. Lekan bedeng jari putih. Lekan jilbab jari sorpot. Nah, ape maksud lekan kisah ini? Lueq jamaah-jamaah haji siq berangkat berhaji minim ilmu leq diriqne. Jarine kenene haji ino tamasya, sehingge ate ndeqne peripih. Dengan siq beruq leq Turki ino ndeqne berangkat haji, laguq niatne siq berangkat haji dait keikhlasanne siq nyedekahang tambang hajine leq dengan siq derek ino teterimaq siq Allah Taala. Daripada teberangkat haji ndeq teikhlas leq Allah Subhanahu wa Taala. Ape maksud? Araq unsur-unsur kemaksiatan ate. Sehingga ape, para jamaah? Ye ampoq ne base Allah Taala, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata' ilaihi sabila." Dengan-dengan siq tepanggil siq Allah Taala, dengan-dengan siq teizinang siq Allah Taala untuk berhaji hanyalah mereka-mereka yang manistata', dengan siq bedoe kemampuan. Kemampuan ape? Kemampuan ilmu siq pertame. Beruq finansial. Araq finansial te laguq ndeq naraq ilmunte, gugur, ndeq naraq kenenene. Meresi beruq sejute jamaah haji. Laguq ndeqne taoq embe ye batal haji, embe ye wajib haji, embe ye haram haji, embe larangan ihram, embe ye siq tesunnahang leq ihram. Ape tujuante berhaji? Ape tujuante berhaji? Akhirne ite keto ino entah tehadir-hadir. Entah tehadir. Nah, leq pelungguh jamaah-jamaah tiang, sekalipun ndeq neman araq serupie kepeng de berhaji, bismillah. Ku belajar manasik haji, mudah-mudahan dengan ikhtiar belajarku, Allah Ta'ala buka pintu rezeki untuk ne berangkatang uku berhaji. Ngeno. Ne ndeq naraq kepeng, ne miskin, belajar ndeq. Wah leq julun mete, wah leq deket waktu ne berangkat haji, malah terlena. Ndeq ne wah buka manasikne. Ndeq ne wah mete tuan guru untuk tane belajar. Akhirne nyampe leq King Abdul Aziz, niat ape ini tegawe? Bes ketuan ndeq ne semel. Aye beku nurut-nurutang, beku. None ihram dengan beku ihram. None tawaf dengan beku tawaf. Ya ape terus maksud te berangkat? Nenteng ngeno pegawean te. Nah, ye ini penyemangat pelungguh. Jarine penyemangat pelungguh sekalipun ndeqman araq bayangan, mbe leqan kepengku kekean nyetor tambang. Bismillah. Peripih niat. Meh ku belajar. Dendeq ilaq. Ya kan manasik de pelajarin. Bangket de dijual doang ndeq naraq. Dengan nambang doang ndeq naraq, dendeq hiroang ini. Ite kan selalu bedoe, "Antal ghani wa nahnul fuqara." Engkau sugih Allah Ta'ala, kami pedereq. Makanya apa? Dengan kebaikan belajar manasik ini, biang kesempatan. Masa araq ilmu ndeq degawe? Tekeno Allah Ta'ala, karena Allah Ta'ala ini demen tekeno. Apa manfaat sugih Allah Ta'ala? Ni wah belajar ku manasik, ndeq deman berangkat-berangkatang oko. Nah, Allah Ta'ala ini ajib, akan menjawab. Akan menjawab. Nah, sehingga apa lekan kisah ini, para jamaah? Penyemangat. Karena tiang sampai saat ini senantiasa ngawasi jamaah haji. Lebih kurangnya tiang tahu. Ie ampoq selalu tiang sarankan, baik siq wah nyetor tambang maupun siq ndeqman nyetor tambang, belajar. Ndeq naraq harepande gen nang Mekah belajar. Jadikanlah hayalanmu untuk menuju rumah Allah melalui belajarmu. Dendeq entan menghayal piran tanah Mekah. Laguq ndeq tuah belajar tentang Mekah. Embe kenene rukun Hajar Aswad. Apakah bau kita ngentiq Ka'bah ketika tetawaf? Apakah bau ite selfie ketika tetawaf? Siq gitaq-gitaq de siq neke ino. Nine dalam keadaan tawaf, ampoqne befoto, nembudin Ka'bah, batal tawafne. Oleh mereka-mereka ini ndeqne batal. Ya kumbe ndeq naraq ilmune. Karena syarat tawaf ino adalah harus minaq Ka'bah ino leq kiri. Ndeq tekanggo ngandanginnya, ndeq tekanggo nemudinnya. Leq ketika tawaf, lekan putaran pertama sampai putaran akhir. Nah, nen wah tutuq putaran terakhir, silahkan. Laguq lueq jamaah haji, lueq jamaah umroh, ngupload fotone, cenekene tawaf. Hah? Allahumma sambil ngene nemudin Ka'bah. Ini sangat tiang sayangkan. Nah, makanya jamaah tiang, deh, karena jamaah haji ente gene berangkat, lueq ite pade melet, melet de ino ungkapang lekan mulai belajar. Nah, belajar. Dan ngumbe net yang anu Bapak Tuan Guru, de ngumbe angkaq buka-buka manasik. Yuh, ide wah nyetor tambang, bede teman sok tebelajar. Mudah-mudahan kila kan tebelajar, mudah-mudahan langkah te Allah Ta'ala. Kan doa. Laguq ndeq naraq ite gawe ino. Ndeq naraq ite gawe ya. Jangankan tegawe ino. Tiang leq taun 2016, tiang jari tutor manasik haji te leq masjid. Tiang jari tutor. Tadaran tutor, ngajar, ngajar dengan manasik. Miris. Kan miris, wah jelas dene berangkat berhaji. Wah jelas tanggalne berangkat. Kemudian pemerintah entah nyediaang 8 jelo penataran. Lekan jumlah jamaah haji Kecamatan Wonosobo leq waktu ino kurang lebih 48 dengan siq dateng manasik siq 8 jelo ino. Siq dateng manasik ino 20, 21. Embe sisene ino masih meken. Yuh. Kan masih meken, ye nemeten kiang selametan. Akhirnya apa? Akhirnya ditono. Nepe Pak Tuan Guru, tiang beru tawaf ngentut leq putaran ketelu. Ngono. Ngumbe, apakah tiang ulangin atau ngumbe? Yuk, dedeman selesai, deqman, kan deng yang kelembi. Yuh, nuah potong terang, batal. Dam. Karena rukun ndeqman selesai, ndeq kanggo menggunakan pakaian-pakaian berjahit. Idaq nang mbe rubin waktu penataran leq Masjid Jami Mamben Daya. Bangka pas penataran nu tiang beselamet. Oh, ji perluang de selamet ketimbang ilmu. Entah selametan laguq dari selamet. Nah, inilah siq menjadi hal yang perlu tiang sampeang leq pelungguh. Nah, oleh sebab ino, ini kisah ini, penyemangat ini, karena malam ini, wa insya Allah, malam tiang mungkin mengisi terakhir leq bulan ini, karena tiang endah insya Allah gen berangkat jelo si jemaq. Insya Allah jam 7 lekan Mamben, terbang jam 10.30. Nah, mungkin leq pelungguh-pelungguh siq gen melepas jamaah hajin tiang nende melet niatang. Jemaq kelam rebus, sugul, amaq nupus. Ya Allah, nikmat tiang gitaq dengan siq berangkat ini. Dendeq sampai de putus nikmat tiang sampai tiang de berangkatang. Doa tu. Ya Allah, ngene angkun dengan siq beselamet berame-rame, tiang dateng untuk rame-ramenya, dendeq putus nikmat ate tiang bau terame-ramein. Doa tu. Ne jenenang dengan siq berame-rame haji, ini berdoa ke. Yo mbe pacetan. Nene naraq pacetan, sebutne dengan siq berhaji. Eh, pelitne. Eh, macem. Datengin dengan berhaji ino untuk berdoa. Ngono. Doa leq ate. Ngene nikmat tiang denger dengan siq bejikir, ya Allah, tiang berharap nikmat ini ate de icanin leq tiang, ate ne bau dengan bejikir ini sampai leq tiang siq berangkat haji. Doa. Sehingga ye kumbeqne ape ne suruq ite nasang doa leq pepe-pepe siq bagus, apalagi ini dengan kene jari tomu neneq, atene mudah. Selopuq te bu jari PNS. Laguq siq jelap mauq PNS harus siq bedue orang dekat. Nah, teme leq dinas, ya tiang harus pesek-pesek. Pak Saep, bu kite teme. Oh, cuma teraosin bupati. Begitu juga ini dengan siq berhaji ini, gene jari kekasih Allah. Gene jari tomu Allah. Datengin. Kemudian berdoa leq tono dengan kemuliaan dengan siq berhaji. Wa insya Allah apa? Allah Ta'ala gene mudaang ite. Nah, ye ino prinsip dengan-dengan toaq laeq, yang pe dengan toaq laeq ino sebulan, kadang-kadang 2 bulan berame-rame untuk biang kesempatan dengan-dengan ino bertawassul dengan kemuliaan dengan siq berhaji ino. Neke seminggu dengan berame ino enggak sekelemne asli dengan bejikir, 4 kelem ino kaset puterne, karena ndeq naraq dengan siq tao. Nah, ini dendeq sampai ne terjadi, para jamaah. Dendeq sampai ne terjadi, tiang harepang leq pelungguh pade selopuq, mumpung naraq kesempatan te berame-rame leq amaq nupus sampai kelem Selese, kemudian berame-rame leq Inaq Munip atau Amaq Munip sampai kelem Jumat, ate pade hadir. Ate pade kunjungin, sekaligus ngendeng ridha ikhlas atene doayang ite siq dengan-dengan ino, terutama ketika ye tawaf, ye sa'i, dit ketika ye hadir leq Arafah. Basene Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai-sai siq bedoe leq padang Arafah ino dengan doe siq sempurne, penuh penghinaan leq diriqne, tejawab siq Allah Ta'ala. Ye ampun ajar ite, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Apa maksudne dengan siq berhaji ino dateng, "Ilahi anta maqsudi"? Eh Allah Ta'ala, tujuanku dateng hanya untukmu. Wa ridhaka matlubi, angkun tiang siq dateng bilin semeton jeri, anak jeri, karena untuk meminta ridhamu. A'tini mahabbak. Masaq ngeno lalo lekan mamben 11.000 kilometer, masaq ndeq de biang kemi cintande. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak, dait pengenalan tentang ape siq araq leq dalem ate. Nah, sehingga ape, para jamaah rahimakumullah, ini siq perlu tiang sampeang sebagai pengajian penutup tiang sebelum tiang berangkat leq jelo siq lemaq, dan pada akhirne sebelum tiang tutup pengajian ini, tiang selaku muallim maupun sebagai khatib maupun sebagai dengan siq de percaya leq apapun hal, tiang nunas maaf. Nenne araq penyampaian tiang siq menyinggung ate selopuq jamaah tiang, khususne jamaah Masjid Jami Darussalam. Karena tiang gen jeri tomu lekan Allah Ta'ala, dait tiang ini panjak siq mahallul khata wan nisyan. Dendeq sampe hanya titel duyufullah siq tetitelang, laguq masih araq dose salaq. Sehingge tiang ngendeng maaf. Mudah-mudahan pelungguh ridha ikhlas untuk memaafang tiang. Begitu juga leq pelungguh, karena memang niat tiang lekan awal, janji tiang leq diriq tiang, nenne araq salaq sopoq-sopoq panjak leq tiang, sebelum ne ngendeng maaf, tiang bejanji untuk maafang ie. Sehingge tiang harepang penutup ate te pade saling maaf memaafkan. Nentuah saling maaf memaafkan, tiang nunas ate pelungguh inget, tiang leq setiap doe-doe pelungguh, setiap de inget ape siq tiang sampeang inu, niatang tiang, doayang tiang, mudah-mudahan tiang senantiase sehat, senantiase diberikan kemudahan, kelancaran leq dalem membimbing jamaah haji leq taun ini. Karena berhubung cuaca ekstrim leq Saudi sedang berlangsung, yakni cuaca panas siq sampai mencapai 49 sampai 50 derajat. Sehingge betul-betul obat tiang ini adalah doe-doe pelungguh siq pelungguh kirimang tiang lekan tempat-tempat ibadah pelungguh, baik leq masjid maupun leq bale pelungguh. Nah, mungkin hanya ini siq perlu tiang sampeang leq kelem ini. Tiang ucapang taqabbalallahu minna wa minkum atas segala maaf siq pelungguh berikan leq tiang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan ite pintu jalan-jalan kebaikan, khususne pintu kenikmatan untuk menunaikan ibadah haji leq taun-taun siq akan datang. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Untuk sama-sama kita dengarkan kajian yang telah disampaikan oleh Bapak Muallim. Semoga kita yang belum berhaji, kita berharap, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya Ndeq neman doa. Neman doa. Melaksanakan ibadah haji. Dan insya Allah kita rencanakan malam Selasa kita akan mengundang para calon jamaah haji kita untuk hadir di pengajian malam Selasa, sekaligus kita bermusyafaah kepada para calon jamaah haji kita. Maris selaku bidang humas hubungi para calon jamaah haji kita untuk hadir di malam Selasa. Jadi, Maris niki di masjid bagian humas, hubungan masyarakat. Jadi, segala macam informasi Maris kanggo nyampeannya. Sehingga wajar setiap hari Jumat, setiap pengajian, jadwal nyampean atau selaku pengantar setiap kegiatan. Kemudian, berjamaah, Dia ulang. Jemaah leq haji tak berangkat. Ah, aku jadi haji ya. Dengan penyemangat berangkat untuk berangkat dua-dua. Insyaallah. Begitupun endah balik, kadang-kadang siq perlu waktu ziarah itu cuma waktu masih uleq, ya. Ya, karena masih calon haji kita. Begitu pulang menjadi haji sempurna, haji artinya sempurna, sehingga wajar kita terlalu ziarah kita balik. Kadang-kadang salah tafsir, kita leq mapan ayat semua, artinya metode. Ya, memang kalau berkah yang kita terima, yang kita harapkan, nah, ini. Jadi, ziarah sebelum berangkat dan ziarah setelah pulang. Nah, ini yang harus kita laksanakan. Laguq mudah-mudahan kaum sejemaah mulai ya, bareng-bareng ziarah tanggal balen haji ke siwaq berangkat, ya, mudah-mudahan seluruh jamaah haji silakan mampu dan mendapatkan predikat mabrur luar biasa ziarah di balen ini langsung kita mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini dicoba jemaah peduli teknologi datang ini. Begitu jamaah haji turun ke bareng-bareng, datengin di balen, ya. Nah, demikian pengajian kita malam hari ini. Mari kita sama-sama tutup dengan melafazkan hamdalah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا الله، اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا صالحا مقبولا. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن.